jõudsime siis Kolumbusesse, see tsentrumisse. Siit läheb nüüd jõgi läbi, võimalik, vaatud, seal on linde all. Võimalik tegemist on siis... kõik asjad kukuvad meil siin suurem pidupimise tulemus. Ega ausalt öeldes, minul küll ei ole mingit ettekujutust, kuhu me nagu peaks edasi sõitma hakkama. Mingi vend siin Nissan Pathfireiga, et on nagu väga, väga selline aktiivne. Autoparkimise suhtes ma olen natuke skeptiline. Ma arvan, et tasuta parkimis siin kindlasti ei ole. Seal all on üks suur parkla, et peab edasi vaatama. Ja oleme ausad, et meie seltskonnal on kõht tühi. Osad meist tahavad süüa. Osad võib-olla veetsuski käia. Et kindlasti mingi hetk peab nagu aja maha võtma. Jälle kollane. Siin on niimoodi, et roheline ei vilgu. Roheline tuli ei vilgu, kui kohendub kollane. Põmm! See on sõike täpselt sõike. Kui sa ei märka, siis pigem ruttu peatad ja siis üllatuse avastad, et alles 10 sekundi pärast läheb punaseks, et oleks võinud üle minna. Ma panen vahepeal kinni. No panen vahepeal kinni, jah.